vwala kot nou antre dan nou topik konversasyon pour la bomaten, parey mon ti'n dir pli boner dan topik ozordi, la sa wikenn, i annan regatta ki pe al ganny fer, e dan topik la bomaten, nou pe rankontre de trwa dimoun ki pe koz en pti pe lazournen, progranm ki mannyer i pou ete pour sa wikenn. Nou annan trwa dimoun, e toudabor, nou zwenn avek Msye Palmy, ki li i chairman Round Table, e mon bezwen dir la, sa lannen Round Table i selebre 50 an depi son legzistans. Msye Palmy, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Byen, mersi, ou menm? Byen dormi, byen leve? Ase byen leve, wi. Ou a dir ou pe ezite, ou pa dir dimoun ki lev granmaten? Ditou. Ditou. Selman mon dormi en pe tar. Ou dormi en pe tar. Savedir la ou'n fer zefor pour leve? Definitivman, nou fer zefor pour vini. Normalman, ki ler ou leve? Normalman, dan 7 er, 7 er edmi koumsa. 7 er, 7 er edmi. Me la, ozordi, ki ler ou'n leve la? Kot mon travay pa tro lwen kot mon reste. So, ozordi mon lev 5 er kar. Konmsi menm pli, epi, ek de alarm ziska 5 er edmi selman. De alarm, zis pour ou kapab leve, en? Selman ou'n arive, mon kontan. E apre, nou zwenn avek, ganny akonpannyen par organizater Miss Regatta, dan sa enn regatta ki pe fer tre, tre byento, parey mon'n dir, sa lannen la, sa wikenn. E se msye li, i en figir familye isi dan Bonzour Sesel, pa lot ki James Dupre. Msye Dupre, bonzour. Bonzour, Carol, konman sa va? Konman ou ete? Byen, mersi, ou menm? Byen dormi, byen leve? Konmsi ou a dir mwan ou asonmen dan ou lizye, mon pa abitye lev granmaten. Mon asonmen dan ou lizye. Ki ler ou'n leve la, ozordi? 5 er kar, konman? 5 er kar? A, si pa ti pe vin la, ki ler ou ti pou leve? 8 er. 8 er, James. E kek. E kek tou avek. Egzakteman. Pa 8 er pil, 8 er e kek. Mon pa le krwar, konmsi ou pe dir sa bann ler, donn mwan bann ler, mon ava leve mwan osi. Alor, zot la, premyerman, annou al en pti kou lo Regatta, Round Table, 50 an sa lannen? Koz en pti pe lo la? 50 an, pa zis Round Table, me 50 an depi ler nou pe organiz regatta itself. En regatta ti konmans senpleman akoz en group zenn garson, zenn msye, ti senpleman anvi fer keksoz pour fer fellowship, join kanmarad, e an menm tan lev, e fer fundraising pour lakominote. And that's how it all started. And si mon pa tronpe, ti konmans par vann en pe burger lo lans Beau Vallon. And finalman, in vin sa ki nou konn konman regatta ozordi. E toultan in vin regatta. Ti annan en pe plis bann konpetisyon sailing, bann sport lo delo, en? Wi, selman sa in desann en pe, in vin plito lo later. E toultan in tonm dan sa mwan Zilyet, Out toultan li? Out, Septanm. Wi. Out, Septanm. Mon entrige pour demann ou, depi ler ou'n vini, mon pe get dan ou likou, me mon pa konnen si ou vreman pe fer sa zaksyon. Dir nou kwa ki dan ou likou la? Sa i basically the chairman's jewels. So, tou bann chairman ki'n tenir pos chairmanship depi 73, zot non i ganny angrave lo la. OK, OK. Prezan mon konmans chairman pour 2023, 2024. I pe mars ek mwan pour le moman. Savedir tou sa ki mon pe gete i bann non, en? Bann non, wi, wi. Pour ou lo la, ou? Sa i pankor, pankor. Pankor mete? Pour mwan vin apre, mwan. Pour vin apre, konmsi letan ou fini, wi, wi, ki event, non? Konmsi konbyen non i annan la? En bon karantèn apepre. Ben wi, akoz in grave dan de kote tou sa la, in byen soz, in engrave konmsi sa. Yeah, yeah. E zisteman, Miss Regatta i enn bann aktivite ki pou ganny fer dan sa enn regatta ki pou fer sa wikenn. E nou pou koz avek organizater sa Miss Regatta, Msye Dupre. Miss Regatta sa lannen? Yes, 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 Miss Regatta lannen. Ou konn son mey la ou lizye? Yes. Actually, nou pe look forward because dernyen Miss Regatta mon ti organize ti 2019. And obviously, nou kontan nou kapab ganny ankor en group partisipan ki bann zenn fi ki anvi vin bann anbasader pour Round Table e lezot kominote. E nou war osi pour dir, obviously, sa voyaz nou fer li en pe pli boner. So, obviously, training en pe entans akoz nou pa fer Septanm parey abitye fer, nou pe fer li lafen di mwan Out. E so far so good, nou'n fer nou pre-judging last Friday. E osi la, nou pe look forward, nou annan bann training, bann dernyen latous bann fi pe organize pour sa Sanmdi la. Nou konmans 7 er ziska 9 er edmi. Kan pou fer sa, en? Sanmdi. Sanmdi, 7 er diswar. Yeah, ziska. Pe fer lo stage? Lo stage, yes, egzakteman. And then nou prize giving i vin pli tar. Yeah, e Sanmdi, 7 er ziska 9 er edmi. And then voyaz osi tou pour Miss Regatta, nou'n enkorpor bann diferan laspe lar ladan. Nou se pour promot zot kreativite, servi bann eleman ki enspir zot, ki annan pour fer dan lanatir ek Sesel. So, mon krwar lodyans Seselwa pou vreman enpresyonnen ek sa enn ki la. E osi, nou'n pran sa loportinite, vi ki i Regatta 50, nou'n fer sir pour dir nou pe esey anmenn keksoz diferan, as always, into the pageant as well. Mon tann dir pre-judging, savedir ou ti annan en bon pti pe ki zot in bezwen fer, zot ti annan preseleksyon, zot in bezwen fer eliminasyon konmsi la? Yes, pre-judging basically donn manm ziri sa sans pour konn sa fitir ganyan en pe pli de pre, akoz i annan en ta sitiasyon kot lo stage, ou pa pe ganny sans vreman demann zot ta kestyon, obviously, nou annan en serten letan, en serten time limit nou bezwen follow. So, pre-judging i more kind of like sa loportinite pour manm ziri konn en pe plis bann kontestan de pre e demann zot as much questions as they can. Ou dernyen ti 2019, la, mon mazinen akoz COVID, kekfwa ki'n fer sa lenteripsyon, me selman ki ou bann kriter, ou pe servi menm kriter dernyen fwa, oubyen ou annan nouvo kriter pour avek sa bann dimoun ki pe partisipe? Well, kriter, it's the same, like 2019, obviously, nou bezwen, in a vetting process, kot ou bezwen fer sir the contestants well represent themselves. So, sa i bann keksoz ki nou veye. Nou osi very flexible as well, because nou believe in giving every zenn fi en loportinite pour kapab konmsi montre zot talan e montre osi ki mannyer zot kapab kontribye e ed Round Table dan en fason ou en lot. So, toultan nou veye bann pti keksoz ki nou toultan konsidere avan nou take any contestant on board. Kategori laz? Right now, nou annan 18 plus. So we have the youngest is actually 18. 18. And then the eldest will be probably around 25, 26. Nou pe koz konbyen fi la sanmdi swar? Nou annan a solid group of 10, 10 kontestan. Avan konbyen ou ti annan? 10 menm. Mon pa konnen akoz mon tonm lo nimero, se mon lo. I tonm 10 menm toultan. Wi, se in a way, savedir ou napa eliminasyon la, ou? Non, nou fer li lo stage sanmdi la. So from the 10, nou pou fer nou pre-selection, kot nou pou swazir the top five. And then for top five, nou pou pran first princess, second princess and winner. Apre ki ou pran ankor, normalman, dan bann konpetisyon parey, bann defile parey, nou annan Miss Photogenic, nou annan... Yes, correct. Nou annan Miss Photogenic, nou annan Best Miss Personality. Personality, Miss Congenial, apre nou osi annan Best Project, akoz zot annan proze, konman en assignment pour en proze kominote ki zot pe fer ki in partnership, zot kapab ganny sipor Round Table pour implement zot proze. So sa mon war i en very, very good initiative from Round Table and also en bon initiative osi pour show ki bann zenn fi kapab ede pour kontribye dan kominote. So nou annan Best Miss Talent, Miss Creativity. There's quite a bit of The People's Choice? Nou annan People's Choice also as well, ki nou pe actually fer en voting process online. Zot kapab al vote pour zot kontestan prefere lo insideseychelles.com. Sa i available. Any information about regatta itself, it's all available lo Inside Seychelles. Kote Round Table i antre dan sa enn konpetisyon? Round Table, actually, pa neseserman tro mele when it comes to the beauty pageant itself. Nou, nou donn sa bann fi sa platform, and i basically pour, i kapab, kekfwa, out of nine, de trwa i ganny pri, de trwa i kapab bouz dan, kekfwa pour fer modeling or pageants on another level, be osi prensipalman pour ede pour boost konfidans sa endividi osi. And zisteman, parey James in mansyonnen about the project, this is actually the section ki nou pou pli involve avek. Is one, swazir the best project, but i pa neseserman ki nou pou discard tou larestan. Akoz mwan personally, mon ganny sans as part of the judges panel, pe reprezant Round Table, mon ganny sans pour ekout zot, prezant zot proze, e i annan sitan, sitan bon proze, ki tre fasil actually pour enplimante, be i osi montre mwan, montre nou konman Round Table, kantite keksoz i annan pour ed Sesel. So pour mwan sa, it's a big thing, e nou pou fer sir ki nou pou sey enplimant kantite nou kapab. Eski i vedir ki zot pou enplimante, ouswa zot pou kapab servi sa bann proze pour lefitir? Toulede, nou pou siport dan en fason ou en lot, akoz i annan kontestan kekfwa ki pli konfidan dan fer zot proze, zot anvi spearhead zot proze zot menm. But at the same time, i annan kontestan, surprisingly, very heartwarming actually, ki'n dir mwan, mon pa le limelight. Mon zis anvi sa bann dimoun i ganny ede. So sa pour nou i vreman, vreman enportan pour war bann kalite koumsa dan endividi, spesifikman bann partisipan Miss Regatta. Ki fer mon demann sa kestyon, sa ganyan, annou koz the first princess. La sa ganyan ki pou gannyen son pri, eski i vedir i pou ganny akoz son proze oubyen akoz kriter ki zot in demande ki'n meet? How do you judge this? So, best project i en kategori on its own. So, parey mon'n eksplik manm ziri oparavan, in deza arive kot the actual ganyan ki ti happen ki annan best proze. Me in arive oparavan osi tou, not necessarily the ganyan ki annan best proze. So sa osi advantage for the one ki kekfwa pa'n ganny Miss Regatta, me selman in ganny best proze, akoz i still kapab ganny loportinite pour li promot son proze. And I think one of the main attractions for the contestants is, ler mon fer mon interview ek zot, they join because of the project aspect. Zot kontan sa laspe kominoter ki Round Table i vin avek. That's the main reason ki the pageant was created, is to bring that community aspect. Akoz alafen di zour Round Table pe rod en anbasader pour reprezant zot in terms of kind of like networking and reaching out. And I think whoever wins this year's Miss Regatta would be the perfect candidate to help implement and be part of the community and involved in a lot of activities. So, sa ki nou osi nou fer, e obviously, parey ler COVID ti arive, nou pa ti ganny sans vreman fer bann aktivite, because apre ti zis COVID, nou ti ganny nou ganny bet. Obviously, now, vi ki nou re-pick up ankor, so there will be continuity to follow up, parey Msye Andrew in dir, lo bann proze, lo bann kontestan, e pour ouver zot laport as much as we can. Zot langazman, savedir sa. Yes. Nou annan bann kestyon ki pe antre, i dir, bonzour Carole, bonzour osi. I dir, bonzour a tous. I dir, ki bann prekosyon zot pe pran pour ki bann zenn anba laz pa ganny ekspoze ek lalkol, ek bann lavertisman, etsetera? Nou pou annan nou bann vendors, espesyalman bann alcohol vendors, i annan strict, strict guidelines an term kote, ki mannyer zot vann lalkol, e nou pe fer sir, nou pe kree sa separasyon between bann stall marmay, bann stall manze. Separeman, savedir? I mean, nou konnen ki mannyer sa Regatta i ete. I pa pou neseserman separe, but selman nou'n kapab group zot tou lalkol ansanm, group en lot ansanm. Epi osi nou'n fer li very, very clear avek bann sponsors, espesyalman bann vander, bann alcohol producers, ki nou pa pou afilye any alcohol brand avek bann aktivite, bann progranm marmay ki pou annan over the weekend. Ki en pe lo sa laliny menm, bann vendors, be it alcohol vendors, be it bann food vendors, everybody ki pou la pandan sa 3 zour, annou koz en kou lo bann pri, 50 an Round Table, eski bann vander pou ase fleksib lo zot prodwi, oubyen zot pe pri pour pri? Nou'n sey fer li ase affordable pour bann vendors especially. So, zis parey en senp legzanp, en dimoun kekfwa ki vin vann ice cream, ouswa salad, ouswa bann pti keksoz kreol, nou pa kapab sarz li en pri egzorbitan pour li vin on site, akoz i normal, sakenn son kou. So, nou'n sey ase fleksib avek bann vander, e nou hope ki zot osi, zot bring that to bann dimoun ki pe vin dan regatta over the weekend. E byensir, parey nou pe regarde la, i annan the famous ticket ki is still on sale. Is still on sale? Still on sale, yes. Still on sale. 25 roupi, parey mon ti'n mansyonnen byen bomaten, 25 roupi, you can be the lucky one. Why not? Ou gete dan ou pers la, si annan en pti 100 roupi bomaten, asire ou ganny kat ticket la. E mon pou zis dir ou sa premye pri, cruiser sa, en? It's a cruiser, vwala, vwala. Sa ki ou pe gete lo ou televizyon la, premye pri, mazinen 25 roupi. High rider tou, man. Mazinen 25 roupi, ou ganny ou enn sa, be kot ou ale la? En? Ou dan regatta, ou tann kriy ou non, petet sa sel ticket menm ki ou'n aste, li menm li ki pou fer ou ganny sa pri. Ticket i ankor on sale, i annan en ticket tou ankor avek mwan la, pa ezite, pa ezite pour pran ou ticket, pran de trwa ticket pour kapab gannyen. Apre, pa ki sa cruiser, ou annan en ta lezot ticket ki enteresan. Manman, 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 en ta ticket mon pe vwar la, en trantenn ticket, en trantenn pri la. 25. 1, 2, 3, 4, 25 pri. Annefe, 25 pri pour 25 roupi. 25 pri pour 25 roupi. 50 an Round Table. Konmsi bann nimero i rhyme avek, i balanse konmsi. I rhyme avek kanmarad. Alor, sa pa ezite, Msye Palmi avek Msye Dupre, in vin anmenn zot ticket pour regarde. Savedir, pa tro tarde akoz asire laba i pou annan kot regatta site, me selman kekfwa ou a ganny bann dernyen, dernyen nimero ki pa, parey nou dir, lucky numbers. Dimoun pa i kontan aste ticket avek bann lucky numbers, zot vire la, la, mon fer sa, mon. Mon vire, mon vire, mon rod mon lucky numbers pour mon kapab ekri. Pran letan konmsi. Wi, nou pran letan. I annan dimoun ki'n dir nou zot pou aste dernyen pour zot ticket premye. Akoz ticket pour mwan taler, li pa pou vire, sa pa pou bouye. I annan dimoun ki kontan fer sa, me selman, mind you, i annan bann dimoun ki aste dernyen, ki zot menm apre ou war zot, vre zot ganny pri. Pa neseserman premye pri, the star prize, me selman zot ganny en pri. I dir akoz zot kontan asiz bann dernyen. Savedir, kan i pou tire li? Son Dimans, dan 5 er, swa 6 er, keksoz koumsa. Si nou a get lo progranm apre, selman Dimans soley kouse. Lo soley kouse, savedir pa esper Dimans 5 er pour ou taye prezan dan en store laba pour aste sa tiket la, i an vant la, me selman la an se moman la, kote bann dimoun i kapab ganny tiket? At the moment, i en pe partou lo marse. Zot kapab kontakte any manm Round Table, si zot le aste, nou konstaman pe marse kay tiket, epi partou, partou kot zot pou war bann poster kot bann laboutik, i osi annan. Unfortunately, ti nou dernyen Sanmdi kot Hypermarket, Sanmdi pase. Sanmdi prosen, tou manm pou pe vann, pou pe actively, Beau Vallon pou pe fini bann merchandise ek lotri tou pou vann. Kriter pour sa enn, fodre sa dimoun i la letan ou kriy son non, si i pa la? Non, non, non. Pa kouler? Non, nou pa ekspekte pour annan any kouler, fodre unless tiket pa'n vann, sa en lot zafer, sa nimero pa'n vann. Me selman non, non. Nou sey ankouraz dimoun pour as much as possible met non lo dimoun ki actually Sesel. Akoz si en dimoun overseas i al gannyen, i vin en lot zafer. En lot zafer ki fer mon mazinen, i annan dimoun, mon pa konnen si Sesel nou'n ariv sa zistans, me selman deor, mon pa konnen si zot pe swiv, i annan dimoun ki met zot domestic pets as the, lo tiket, e apre, i annan ki'n arive kot sa domestic pets, la zot kriye, zot kriy domestic pets, li ki'n ganny sa lotri, e la problenm se ki la kot napa ni okenn ID, napa paspor, napa everything, prezan problenm i en pti pe koumsa. Mon pa pe dir zot fer sa isi Sesel akoz kekfwa keksoz sa in fer kouler, pour fer kouler, akoz in arive dan pei deor, kot akoz zot, bann dimoun ki napa zanfan, ki napa sa, zot pran, zot met non zot lisyen, zot domestic pets, apre, par koensidans, in arive ki zot sa domestic pets in ganny pri, prezan in vin en problenm pour zot kapab rekolte sa pri akoz zisteman i ti lo sa. Zis pa fer sa isi Sesel. Pa nanryen ki pou koule, parey in dir, me selman okenn abnormalite avek en tiket letan sa tiket i ganny monte? Dan ki sans? Dan ki sans, parey ou ganny en tiket, ou pou kriy sa nimero, parfwa i annan ki napa non, napa nanryen, ki mannyer zot pou fer la? Zot pa kapab desifre okenn keksoz. Well, i pou annan zofisye licensing, zofisye lapolis, la kekfwa i ava en desizyon ki ganny pran la lo stage, kler, ouvertman, kot tou dimoun i pou war, it's something ki pou live devan en crowd. So, i pou very calculative an term, i pou very transparent si any such anomalies i arive. Me selman nou manm ki pe responsab tiket, i pe fer sir everything is quite on track. And over the past 10 or so, 15 years ki pe fer lotri, nou pa'n zanmen apersevwar any such issues, and if ever any keksoz i come up, i ganny rezoud dan en fason transparan. I kapab ganny rezoud kot tou dimoun pe gete. Back to Miss Regatta, avan nou separe avek ou, akoz nou pou separe pour met en lot dimoun, akoz ou ki organizater Miss Regatta, back to Miss Regatta, to the prizes. Nou konnen lekel bann pri? Yes, mon ti anvi keep li en surprise. Ou pa pe vin dir nanryen la? Non, me selman, nou osi nou annan apepre 25 25 pri? Sponsors. Sponsors. Yes. Pour sa Miss Regatta. Yes, and it's, nou annan bann sponsors la, as you can see on the screen. I think that's for lotri. Sa bann sponsors. Sa pour lotri, sa lotri, la. Sa pour lotri. Then the sponsors la. So, nou osi nou quite heavy lo sponsors, and nou vreman apresye osi zot sipor this year as well. So we have quite a bit of sponsors. So, parey ou war ou menm, Carol, ou kapab desifre en pe bann pri ki ou krwar. Bann pri apepre, selman ler mon pe gete bann dimoun la, mon konnen apepre kwa ki pri ki zot pe donnen apepre, parey si ou war Delplace, mon mazinen, swa en dinen, swa en lunch, ler ou pe get koumsa Grand Case, bann keksoz koumsa, ler ou pe gete. Ou kapab desifre, me selman parey in dir, savedir i preski menm dimoun avek Not necessarily. Not necessarily? Non. Nou, obviously, nou annan bann joint effort ki pas ansanm, me selman, mwan osi, nou Savedir ou'n al fer ou mon bout pour mwan, yes, correct. Ou'n al rod bann dimoun pour ou. Yes, correct. So, pa koensidans i annan ki, yes, i annan koensidans ki annan menm sponsor ki parey, obviously. I menm pri? Non, pa, i pa menm pri. Pa menm pri tou. I diferan pri. Wi. Selman, it's very enticing, akoz I think the higher the sponsorship obviously gives value to the event. I ankouraz bann lezot kontestan pour vini, e osi i pays off their hard work. E sa ki mon anvi fer sorti, i pa fasil pour sakrifye ou letan on a normal job ki ou annan pour ou kapab delivre letan pour fer training, pour vini, par bann aktivite. Konnen i annan aktivite ki ki nou fer pour groom sa kontestan li menm. So, actually, mon vreman remersye bann sponsor ki pare pour asiste nou lannen, akoz sa ki fer toultan lannen apre, ou war plis partisipan vini pour partisipe. Dernyen kestyon pour avan nou separe. Panel of judges? The panel of judges? Nou annan senk judges sa lannen. Nou annan Msye Andrew parey in mansyonnen. Nou annan osi Mr Martin Kennedy, ki en tourism consultant. Nou annan Miss Juliette Zelim, ki en famous art and designer. Nou annan osi Julia Gedeon, I believe you know her from Dame Creole, owner, entrepreneur. And then last but not least is Mr Nigel Henry. So basically, nou ganny diferan dimoun dan field, en pe dan fashion, en pe dan lar. En pe dan lar, koregraf en pti pe. Yes, egzakteman. So sakenn i annan diferan input pour donnen e pour fer sir the decision is as fair as possible. E sa ki zot pe rode. Egzakteman. OK. Msye Dupre i osi anmenn en pti video regarding sa Miss Regatta pour fer nou vwar en pti pe, met ou dan lelan pour gete pour, ozordi Lendi, pour met ou gete, deside si ou pou desann weekend laba Beau Vallon kot Regatta site. Byensir, sa video i konsern Miss Regatta li menm. E Msye Dupre pou kit nou, nou pou zwenn en lot dimoun round table kot i pou koensid avek Msye Palmy, kot la nou pou koz en pti pe lo sa 50 an round table. Pour ki'n text nou, sa de garson apre la pou reponn bann kestyon. Sa video nou pou prezant ou. Msye Dupre, mersi bokou. All the best. Thank you so much, Carol. Mersi bokou. Ou fer li, a? Fer li, a. OK, mersi bokou. Thank you. Nou pou vwar sa video e antretan, nou pou atann apre sa video pour nou met lot dimoun. Hello, I'm Anisha Louise, contestant number 1. I am 20 years old and I live at Takamaka. I am currently working as a chef at Raffles Seychelles. I like to dance and also enjoy going to the beach. I should be the next Miss Regatta because as a youth and a young Seychellois woman, I stand ready to serve my community and my country and be a good inspiration to the younger generations. Thank you. Salut, je suis Fatima Rose, contestant numéro 2. J'ai 25 ans et je réside à Anse Gouvernement, Praslin. Je suis une entrepreneuse dans l'industrie hôtelière. J'adore le sport aquatique, la musique, la danse et faire du mannequinat. Être couronnée Miss Regatta serait un honneur en tant qu'artiste et aussi être une ambassadrice respectueuse pour inspirer la prochaine génération à explorer l'industrie d'art. Merci. Hello, I am Anya Sechi, contestant number 3. I am 20 years old from Anse Royale. I love fashion and design. My business has been the focal point for my aspirations. The reason for joining Miss Regatta is to display my uniqueness and to inspire others to be creative, to also be strong and to never give up on your dreams. I hope that this platform serves as a stepping stone for my future goals. Thank you. Hi, I am Shannon Esto, contestant number 4. I am 21 years old and I live at Plaisance. I am currently studying accounting and finance at the Seychelles Business Studies Academy with hopes of starting my own business. I am passionate about cooking and I enjoy going on hikes. I would like to be the next Miss Regatta to set an example for young women like me and also to be able to give back to the community along with a big support system by my side to accomplish great things. Thank you. Hi, I am Diane Enesta, contestant number 5. I'm 24, I live at Saint Louis. I'm currently working as an office assistant. I admire art, any forms of art. I joined Miss Regatta to help spread awareness on diversity and intelligence. This shall be through a platform that will help any individual to develop and identify their talent at an early age, therefore enlighten their career paths and reach their future goals. Thank you. Hello, I am Sylvie Rose, contestant number 6, age 24 and a resident of Bel Ombre. I have a passion for singing, music, reading, and sports activities. I dream of being a lawyer and running my own law firm. Currently, I am in employment as a court interpreter at the Seychelles Supreme Court, which is where I got the inspiration to help eliminate the stereotypes surrounding juvenile offenders and to help them become better citizens of our society. Thank you. Hi, I'm I'm Zelka Bistoke, contestant number 7. I'm 19 years old, currently finishing my diploma in Human Resource Management at SBSA. I'm running to be this year's Miss Regatta because of my passion and devotion to help the youth increase their confidence and also to achieve their dreams. As I love to navigate to the different views and perspectives about life, I believe that this will be a great opportunity to make meaningful connections and also to unlock more potential in my confidence. Thank you. Hello, I'm Marissa Labote, contestant number 8. I'm 26 years old. I reside at Beau Vallon. I'm an assistant carer. I love to sing and watch movies. I would like to start my new business, accepting new challenges and opportunities. If I were to be the next Miss Regatta, I'll promote women's sense of self-worth, the ability to determine their own choices and their rights to influence themselves and others. Thank you. Hi, my name is Emmeline Kotoe, contestant number 9. I'm a 24-year-old resident of Beau Vallon, and as a profession, I'm a yacht crew at a luxury charter company. I love dancing, exploring nature, and the ocean. I joined this year's pageant as a woman seafarer to inspire more women to join the maritime industry while demonstrating that we can embody grace and elegance. I also want to give back to my community and gain new experiences. Thank you. Hi, I'm Maidana Chiran, contestant number 10. I'm 18 years old, resident of Bel Ombre. I am currently working as a customer service agent at Zilair. I have decided to participate in this year's pageant to build up my self-confidence, and should I make it through, my aim is to support not only the young moms facing difficulties, but all women in general. Thank you. 10 kontestan ki pou partisip dan Miss Regatta Sanmdi swar, parey in dir, apartir 7 er diswar, si ou pou desann, pou siport enn sa bann fiy ki ou'n vwar zis desann, e osi annan People's Choice, parey in dir. Alor, sa zis desann pou donn sa bann fiy zot sipor. It takes a lot to be that on there on stage pou pase, pou fer bann pti defile. Alor, se zis donn sa bann fiy zot sipor. E prezan, se Msye Alex Freminot, Prezidan Round Table, ki zwenn mwan ansanm avek Msye Palmy ankor la osi. Prezan nou pou al en pti pe pli profon avek Round Table 50 an sa lannen. Msye Freminot, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va? Byen, mersi. Pa dir mwan ou osi ou en dimoun ki pa lev granmaten. Pa sitan sa granmaten. Ozordi konmsi en zefor? Ozordi en zefor ekstra. Ou le dir mwan, tou sa bann zonm, personn pa lev granmaten. Konmsi ki ler ki zot leve? Normalman pour mwan dan 6 er kar. Mon ti krwar 8 er osi parey Msye Dupré. Non, parski mon bezwen anmenn zanfan lekol, so en pti pe pli boner. Bon, si ou'n grave, ou'n met en meday parey Msye Andrew, me selman pour ou en pti pe pa tro parey. Akont en kou sa enn la? Bon, sa i nou collerette Prezidan Round Table Seychelles. Wi, e normalman nou annan enn ki parey tou bann lasosyasyon enternasyonal i servi, ki parey ou Andrew i mete. Me sa enn ki la i en pti pe spesyal pour nou, ki ganny fer avek dibwa, i ganny fer lokalman. Wi, dibwa sa enn. Wi. Li napa non lo la li? Li non, i napa non lo sa enn. Savedir sak fwa Prezidan i vini, i bezwen kit sa dan son posesyon? Li ki kit sa dan son posesyon. La, sa ki tan pour Alex sa la? La pour mwan, i Prezidan 2023, 2024. So, ler mon termin mon en an Prezidan, then mon bezwen hand over avek nouvo Prezidan. Savedir annan zis enn sa, i pas en pti pe partou konmsi. Wi. Sa enn osi parey. Fodre veye, pa perdi. Fodre veye, pran prekosyon avek. E zisteman, Msye Freminot, an menm tan mon krwar ou pe manage en pti pe site, lo Regatta site, nou konnen avek en pe devlopman ki pe ganny arive laba. I annan en kestyon ki ti'n vini pli boner, mon dir mon pou les letan ou vini pour mon demann ou, i dir, bonzour Carole avek ou bann guest, bonzour osi. I dir zot be sa problenm parking, eski pou reste parey tou le lannen? En vre kosmar sa, sirtou si ou pe vin en pe apre midi. Koz lo la, Msye Freminot? Bon, lo kote parking, parey toulezan, nou annan sa green area ki ganny trouve par deryer sa main Regatta site li menm. E sa toultan nou kit li lib pour nou kapab egzakteman servi li konman parking pour piblik. Ok, e zis konman ou kit sa green area deryer, ou annan en nouvo bout ki nou fek netwaye, ki nou'n fer en parking pour en pe bann corporate, e osi bann vendors ki pou lo site, piske permanently during the 3 days. So nou osi annan sa bout ki nou bezwen netwaye, aranze, fer nouvo parking. E apre sa, si zot in pas Beau Vallon, mon krwar zot pou vwar osi pour dir menm lo kote SLTA, zot pe fer en pti zefor ekstra, kot i annan lagrandisman en pti pe lo kote semen e menm bann parking area all along larout Beau Vallon, from laboutik Courtyard, desann ziska kot Regatta site li menm. E sa mon krwar i an liny avek toulezan, parey ou vwar dimoun i park dan bor semen. Partou, partou, wi, partou, partou. E sa i blok sirkilasyon dan sa rezyon. So sa lannen zot in agrandi e zot in fer serten lespas pour en pti pe parking osi ki pa vin en lenkonvenyans pour sirkilasyon trafik dan sa rezyon. Me selman lo nou kote nou'n fer sir ki nou'n netway sa area, sa green area deryer ki nou apel the public parking, ki sak fwa i annan bann levennman lo Regatta site. So nou'n netway li prop e toulezan anefe nou fer sir ki nou netway sa landrwa prop e enn bann rezon ki ou vwar li reste koumsa se gras a Regatta ki toulezan nou pe netway sa landrwa, nou pe maintain li, nou pe kit li prop. Wi. Savedir, bon, vwala, Msye Freminot in reponn ou kestyon ki ou'n demande. Zot devin boner osi, pa esper lo tar apremidi pour ganny en pti parking byen menm, akoz sirtou Dimans, i annan sa gran konsantrasyon dimoun, sirtou Dimans lazournen, kot i fer en pti pe trafik. Parey in dir, in byen dir, lo kote apremidi, fer en pti pe trafik, me parey in dir, dan landrwa ki ankor, ki'n ganny adisyonnelman, ki'n ganny netwaye pour kapab gare, oubyen kapab park byen menm, pa tro met dan semen pour fer plis trafik, otan posib ki ou kapab antre dan en pti trou kot ou vwar. Apre la, nou demann bann drayver pour park byen, koumsa ki si ti pou antre 10 loto, kekfwa lafason ki zot in park, in antre zis wit, kekfwa park byen pour tou dimoun ganny sans. Wi. Anefe, nou menm al en pti pe ekstra, parski nou osi bezwen rod lasistans bann lazans sekirite pour ed nou en pe. E nou pou annan lazans sekirite ki pou pe travay ek nou sa wikenn, ki pou asire pour dir bann dimoun i park dan en fason an ord pour fer sir pour dir nou maksimiz sa lespas ki nou annan. Ou annan en lide, zot annan en lide anviron apepre konbyen loto ki kapab antre dan sa bann landrwa ki'n demarke pour parking? Nou pou napa en sif egzakt, me selman, parey mon dir ou, sa lazans sekirite ki pe travay ek nou, in fer sir, met son bann diferan mezir an plas pour fer sir pour dir dimoun pa park dan en fason ki parey ou dir ki kot ti kapab antre trwa loto, in antre zis enn. So, sa pour zot responsabilite, pour zot, sa lazans sekirite ki pou pe travay ek nou, pour annan en kontrol, savedir, tou le 3 zour. Lafason ki dimoun i park, wi. Pour annan en kontrol, savedir tou le 3 zour, pour annan dimoun kot pou diriz zot ki mannyer bann keksoz pou ete. Apre, si ou dan en fanmir, i annan trwa, kat loto dan en sel lakaz, me selman si zot touzour pe al menm landrwa, fer en sel transpor, deplas en sel transpor, koumsa i a vin pli fasil pour pa fer bann trafik, plis trafik. E en lot keksoz, byensir, en progranm aktivite Vandredi, Sanmdi, Dimans, parey zot pe vwar lo bann progranm, i annan osi bon pe entertainment ki Round Table in mete, me selman sa ki nou'n vwar, se i annan T-shirt osi ki, mon pa konnen si ou'n vwar, i annan T-shirt ki pou an vant, ki deza an vant, anefe, e i annan T-shirt ki pou an vant, T-shirt Regatta, Msye Andrew, koz en pti pe lo la. Well, T-shirt Regatta, sa lannen artwork in ganny fer par Msye Georges Camille. I ti en prosedir depi an Novanm, early December, ki nou ti konmans diskisyon ek li. Nou ti lans en lapel piblik inisyalman, kot nou ti rod bann soumisyon from diferan artis, nou ti ganny apepre en ventenn. Me selman, Msye Georges Camille. Ventenn design, ou pe dir mwan? Ventenn aplikasyon, soumisyon pour zot, pour zot. Design zot selman, Round Table? Non, sa Msye Georges Camille ki'n fer. So, li, in fer apepre trwa, kat desen Regatta oparavan, depi lannen 91, si mon pa tronpe, 95, koumsa. So, li, pour li, sa ki ti pe montre nou pour li fer, ti vreman enteresan. Ti sa ki zot ti anvi. And nou'n donn li free range, actually, pour li fer. And in osi ed nou avek source bann material, parey pour bann material, sak, in nou pou kapab fer through son own factory. I annan enn ladan. Zisteman, Msye Andrew in anmenn en en legzanp, anefe, mon krwar i dir mwan sa, in vin fer mon kado, me selman sa pour mwan, mersi bokou. Me selman mon pou ouver li pour zis vwar, vwala, en pti pe son konsep, Msye Camille, en pti pe, vwala, ki mannyer i ete, tou sort size, si ou pe aste pour ou, bann ki familye avek travay Msye Camille, zot konnen ki konsep ki i travay avek, tou sort grander. E kote dimoun pou ganny akse avek? Sa, at the moment, i en pe partou, i annan kot Eden Island, en laboutik ki apel Big Boy Toys. Epi i annan kot Galeri Georges Camille himself, Kaz Zanana. Epi i annan de trwa landrwa Beau Vallon osi ki pe vann. Beau Vallon, o Beau Vallon, konmsi mon vwar. Beau Vallon, wi. Me selman la, coming this week, nou pou al anmas en pe, get fer en pe stock pour nou kapab vann as much as we can dan Beau Vallon. Dan Beau Vallon menm. Yeah. Konbyen zot pe vann? T-shirt nou pe vann 250. E tou sort size zot pou gannyen la, en? Nou annan small ziska double XL. I annan son kouler ble avek ver tou. Epi sak tou nou annan son ble avek son roz. Sak li i 200 roupi. Sak i 200 roupi. Vwala, en zoli sak, 200 roupi ou kapab gannyen. Anmenmtan ou pase, ou pran ou triko, ou met dan ou sak, ou met ou triko lo, ou met ou sak anba lebra, ou desann vandredi, sanmdi, dimans, dan Regatta site, vwala, tre, tre zoli sak. E osi, Georges Camille, the design? Yes, yes. Savedir sak avek triko li menm li, vwala kot i met 50 an Round Table sa lannen, en pti pe, vwala. Ou ganny ou sak avek ou triko, zis pas dan bann labitid, kot zot pe dir. Sinon, si ou pe desann dan Regatta sa weekend, ou ava ganny li laba on site, dan stall, kot pe vann. Kot stall Round Table itself, pou annan. Epi nou pou pe esey get avek bann lezot vendor ki pe vann lenz, bann pti zafer lans, si nou kapab met en pe kot zot tou. Met en pe. Savedir dan stall Round Table li ki pou annan ankor? Apard sa, tiket, apre? Dan stall Round Table li menm, nou pou annan nou main thing ki nou vann toulezan, se tiket. Ok. Kot tou dimoun i konsantre la, la. Wi. Pa zanmen sorti dimoun la ziska 6 er diswar. Wi. So, nou pou annan tiket li menm, nou pou annan osi bann merchandise, parey nou dir, ki bann T-shirt, sak. E osi, pour sa lannen, parey Andrew in dir oparavan, Round Table ti en pe plis about bann aktivite lanmer. Right? E pour sa enn lannen, nou osi partner avek Motorboat and Jet Ski Association, ki pou esey reanmenn en pti pe sa laspe bann aktivite lo lanmer pour sa weekend. E zot, nou pou annan tiket ki pou pe ganny vann kot nou admin stall pour nenport ki ki anvi al fer en pti tournen lo lanmer Beau Vallon. En aktivite peyant, savedir? Wi, wi. Ok, e pa en gran larzan. Pardon? Pa en gran larzan. Non, mon krwar i rezonnab pour sa letan ki zot pou pe fer sa letour lo lanmer, mon krwar i en pri ase rezonnab. So, sa pou pe ganny vann kot admin stall li osi. E apre, then zot pou diriz lo lans kot zot pou pe fer zot boarding, pou al fer zot letour dan area Beau Vallon menm, Regatta site menm, wi. En pti pe parey zot ti fer, mon krwar, Au Cap, en fwa zot in deza fer. Wi. So, nou'n esey travay lo en keksoz pour esey anmenn sa osi dan Regatta pour anmenn en pti pe sa laspe aktivite lo lanmer. Ki en kestyon, mon mazinen sa menm sa i apel regatta. An franse nou dir sa la régate. La régate savedir en bato. Wi. Mon mazinen sa menm sa ki apel regatta, akoz i annan pour fer avek lanmer. Wi. La régate, i bann bato. O, bann premye regatta, ti annan bonpe aktivite lo lanmer, bato, lot, lot, apre in desann, in desann, mon pa konnen si akoz lanmer oubyen si vann swet, in desann, in desann, me selman sa enn lannen la, apard sa ki ou pe dir la, ki annan ankor? An term aktivite. An term aktivite, i annan nou progranm lo stage menm, parey nou'n vwar progranm in pase taler, nou progranm pour lo stage, epi nou annan osi, parey zot konnen avek Jeux des Îles osi ki la, nou annan en pti pe, bonpe bann sportsmen ki pe partisip dan Jeux des Îles. So, parey Andrew in eksplike taler, sa menm se ki ou vwar nou annan en pti pe azisteman ki nou ankor pe fer lo kote sport. Me selman, nou annan bann kanois ki pou la, zot osi pou anmenn en pti pe sa laspe aktivite lanmer. So, nou pou annan kano. E mon krwar nou pou annan osi volleyball avek football e basketball. E apre sa, nou annan nou bann aktivite labitid, parey bann, nou pou annan, wi, en pti pe aktivite pour bann zanfan, bouncing castle. Mon pe vin lo sa bout la, akoz i annan en text ki'n vini, ki annan pour bann zanfan. Nou pou annan bouncing castle, nou annan face painting, nou pou annan bann face painting, manman. Wi, nou pou annan bann stall ki pou pe vann bann prodwi pour zanfan, bann zouzou, sirtou konmela nou konnen bann LED toys, sirtou pour aswar. Nou pou annan osi sa bann diferan keksoz varye. Nou esey varye en pti pe bann diferan prodwi ki pou annan on site. Nou pe ekspekte en pti, mon krwar en pti mini football, en mini kids tournament, si mon pa tronpe. Selman tou sa la i ankor pe ganny diskite. Ankor pe diskite. Wi. Savedir by Vandredi tou keksoz in bezwen fini finalize. Wi. Actually, lo nou kote, nou annan en area ki nou dedicate pour bann kids activities, e osi nou main sponsor ki pe osi fer en area spesifikman pour kids. OK, pour bann zanfan, e la pou annan bann diferan aktivite ki pou pe deroule la spesifikman pour zanfan. Vwala, en pti pe pour bann ki pe demande ki pou annan pour zanfan, in nonmen bouncing castle pou la, tou bann keksoz pou la an term bann zanfan. Savedir ou pa pou dezapwente si ou pe desann, sirtou si ou pe desann dan Dimans lazournen, ou pa pou dezapwente. Sa aktivite pour zanfan i pou Vandredi, Sanmdi, Dimans, wi. I pou ongoing oubyen zis Dimans? I pou Vandredi, Sanmdi, Dimans, me selman normalman i plizoumwen Sanmdi, Dimans. Plis Sanmdi, Dimans. De lazournen kot plis bann fanmir i desann. Bann kestyon ki dir, "Good morning, Carol. Alex, glad to see Alex in this program." Wi, in vini la ozordi bomaten. Dimoun ki konn nou la bomaten, i dir, "Wish you both of them," zot toulede, "all the best, good luck." I dir, sa sorti kot Shanti avek Frankie. I dir zot all the best. Mon kontinyen pran bann text ki pe rantre. I dir, "Isn't the site a construction site right now?" Wi, ti annan en konstriksyon ki ti pe deroule lo site, parey zot konnen, i annan sa proze seawall ki ti pe deroule. Me nou'n zwenn avek bann zofisye SIA semenn pase, actually, depi de trwa semenn, nou pe zwenn ek zot toultan pour fer sir pour dir sa site in about ganny rann on time pour regatta. Savedir in arete la, in arete pour la? La pour le moman, i annan bann dernyen travay ki ti pe ganny fer weekend. E SIA in donn nou zot garanti ki sa proze pou terminen in time for regatta. In fact, ozordi menm, zot sipoze pe sort of termin sa proze e konmans retir bann keksoz konstriksyon lo site. Me apre vizit ki nou'n fer ek zot semenn pase, mon krwar proze pe al ase byen e i dan staz terminen, most probably ozordi ou demen, laplipar bann keksoz konstriksyon pou ganny tire lo site in time for regatta. Larepons pour kestyon, vwala, Msye Freminot in reponn ou. Bonzour, Rolly. Rolly dir mwan la, ou'n fini dan bon mon kè, ou bin monte. Wi, wi, mon bin monte. Mon ganny mon T-shirt avek mon sak, mon bin monte. 50 an Round Table sa lannen, apard ki regatta sa weekend. Kwa ki pe fer spesyal, ki zot pe fer li spesyal pour reprezant sa 50 an? Bon, pour 50 an, nou'n sort of antre lwen, sirtou avek Andrew ki osi konman chairman, i osi nou PR pour Round Table. Mon kapab dir nou'n antre dan sa lannen, sort of lo en kanpanny pour esey re-edik piblik en pe kisisa Round Table, kwa ki nou fer, parski i pa zis regatta ki nou fer. En ta keksoz zot fer. Nou annan en ta bann proze ki nou travay lo la during the year. E nou osi annan nou proze regatta menm ki, once regatta i fini, i en travay kontinyel, OK. E wi, so pour sa 50 an, nou'n plizoumwen antre lo en kanpanny re-edik dimoun en pe ki sa Round Table, parski nou osi pe fer en bon pe bann recruitment pour esey rod en pe plis bann zenn msye ki ti a kontan zwenn Round Table, OK. E la nou lans lapel bann zenn profesyonnel sirtou, parski Round Table i en groupman bann zenn profesyonnel, bann young men, OK, professional men. E, pa women? Non, nou annan en lot lorganizasyon ki Ladies Circle, annefe ki nou annan isi Sesel osi, nou annan Ladies Circle. So, Ladies Circle, li, i en regroupman bann zenn madanm profesyonnel. OK, me nou Round Table, bann zenn. Se konsern zis bann zonm, Round Table. Konmsi nou pa bezwen pou pa kaborde, konmsi laba. Me par kont, ler nou fer nou bann aktivite, wi, parfwa nou fer bann aktivite avek Ladies Circle, an partnership avek Ladies Circle. E osi, nou osi fer bann aktivite kot nou envit nou bann fanmir, partners, et cetera osi ki zwenn ansanm. Vwala, en pti pe, mon pou pran en dernyen text, i dir, will there be a musical band performance, Moutia, et cetera. Sa ki mon konnen, Meticulous Band pou la. Moutia in demande la. Moutia, mon pa tro asire. Me selman nou annan bann pti light entertainment, kot nou, an se moman, diskisyon avek enn de bann pti band Moutia pour gete how we can fit them in. Me selman nou'n fini pibliy entertainment schedule ofisyel. But selman parey mon dir, pa anpes nou, si nou feel the need on the spot, ou konnen Seselwa, ler nou kontan fer bann plan dernyen minit. Sanmdi swar la, met en dife deor, sa tanbour la. Nou pou seye, mon konnen nou annan diskisyon avek bann santer en pe pli tradisyonnel, bann band. Ta bann artis laba ki bat tanbour laba. Check zot. Met dife, met sa lapo kabri la, tanbour lapo kabri deor, nou a donn en Moutia, pti 9 er diswar. Byen menm, i fer pli bon, ou la menm la, Beau Vallon, ou santi sa, tou keksoz i la menm, why not? Selman nou pe ekspekte annan en bon pe lanmizik tradisyonnel, wi, wi. Entertainment i pou la, li, parey progranm in vwar, parey band, Meticulous Band, parey mon dir, mon pa konnen si pou annan bann lezot band, me selman it's a weekend of activities, entertainment, si ou pa annan drwa pour fer defoulman sa weekend. I Beau Vallon pour fer en defoulman, Vandredi oubyen Sanmdi oubyen Dimans, you name it, ki mannyer, wi. So, tou le trwa zour, pli bon menm ankor, zis fer sir selman pase, pran ou tiket boner, ler i pe anonse koumsa, fer sir ou pe plonbe ou osi lo nimero ki pe ganny kriye anler, akoz you can be the lucky winner. Msye Palmy, Msye Freminot, ti en plezir pour mwan ganny zot byen bomaten ansanm avek Msye Dupre, ki'n koz en pti pe li prensipalman nou Miss Regatta. Parey mon dir, en pake aktivite, mon konnen travay la, en ta lozistik kanmenm, i en weekend, it takes a year, every year, pour travay zis lo en weekend aktivite, me selman all the best, bon kouraz, travay la. Wi. Nou ekspekte war ou avek ou team. Ben, why not? La, mon'n fini ganny mon t-shirt, la, i annan reste kot lakaz la. Mon'n fini ganny mon t-shirt, e parey zot in dir, sa ki dan zot likou, pran plis prekosyon akoz mon mazinen i en travay ki zot bezwen ale akoz i pa kapab perdi li, akoz zot bezwen pas avek lezot dimoun apre. Ben, all the best selman. Mersi. Mersi. Mersi bokou. Sa ti nou topik konversasyon pour la bomaten.